Зусім нядаўна тут адшумела жніво, і адразу ж новыя клопаты: сяўба азімага рапсу, і правесці яе трэба максімальна хутка і якасна. Усяго на палях гаспадаркі «Крошын» Баранавіцкага раёна плануюць пасеяць 500 гектараў так званага чорнага золата. Сеем здесь гибрид «Рохан» с нормой высева 5,8 килограмм на гектар. В этом году мы получили за 2018 год урожайность рапса озимого 49 центнеров с гектара. Особенности есть, конечно, этого года, потому что, видите, погода какая стоит, печет, и по полю видно, что пыль идет, и земля не очень. Если был бы дождик, конечно, было бы сеять очень хорошо, но в таких условиях очень тяжело сеять. Але аграрыі ўсё ж не губляюць надзеі, што, нягледзячы на надвор'е, усходжасць пасеваў усё ж будзе добрай. Бо сяўба праводзіцца ў аптымальныя агратэхнічныя тэрміны. На сёння ў рэгіёне засеяна каля 25 тысяч гектараў азімага рапсу. Ёсць унёсак і Баранавіцкага раёна. На сегодняшний день уже посеяно более 30% от запланированных. Всего мы планируем посеять 5700 гектаров. Это та цифра, которую мы уже на протяжении последних 3 лет сеем. Все хозяйства имеют для того, чтобы внести все минеральные удобрения, в первую очередь калий и фосфор. Вот. Поэтому думаем, что с задачами, которые поставлены перед нами, мы их выполним 20 августа. Ну и не за горами начнется сев озимых зерновых, которые нам предстоит еще посеять 25 тысяч гектаров. Адначасова гаспадаркі распачалі і ўборку яравога рапсу. У Брэсцкай вобласці гэтую культуру вырошчваюць у 13 раёнах, і першымі да ўборкі прыступілі брэсцкі, баранавіцкі, камянецкі і кобрынскі. Дарэчы, у баранавіцкім «Крошын» адзіная гаспадарка, якая займаецца яравым рапсам. Сёлета тут патрэбна ўбраць 200 гектараў. І гэтая работа ўжо больш чым на палову выканана. Но мы уже третий год подряд занимаемся этой культурой, и она себя оправдывает. Она как бы не мешает нам ничему, это хороший предшественник и хорошая экономика. Прошлые 2 года были более урожайными, но оно зерно больше, и рапс тоже яровой был больше урожайность. 32 в прошлом году. В этом году где-то чуть более 25, так как засуха все-таки, ну, свое дело и свое слово сказала. Но я считаю, это тоже очень даже неплохо. Усяго ў Брэсцкай вобласці сёлета плануецца ўбраць больш за 3500 гектараў яравога рапсу. Алена Ракуць, Аліса Грыгарчук, Мікалай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».